Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин хорзыл банымадта Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн дывӕр ӕмбӕстагдзинады сразыдзинад. Цалдӕр ныгуылӕйнаг бӕстӕйы ӕрдомдтой Уӕрӕсейӕ, цӕмӕй аива Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинады банымад ӕмӕ ракӕна йе фсӕдты. Республикӕйы сӕйраг археологыл сыххӕст 75 азы. Бибылты Анатолий кады орденӕй схорзӕхджын кодта Гаглойты Роберты. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин хорзыл банымадта Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн дывӕр ӕмбӕстагдзинады сразыдзинад ӕмӕ хуымӕтӕгдӕр процедурӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинад райсыны проект. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ уый махӕн дӕтты уӕлӕмхас социалон гарантитӕ ӕмӕ къорд серьезон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны уавӕр. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ сразыдзинад бирӕбӕрцӕй фенцондӕр кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты цард. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уый у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад райсыны проблемӕйы фӕдыл серьезон уынаффӕ. Ныр Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон суыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕр фӕткы райсын, кӕцы баст у социалон хъахъхъӕныны ӕмӕ уӕрӕсейаг пенситӕ райсыны фадатимӕ дӕр. Этот вопрос с Владимиром Владимировичем обсуждали в 2018 году во время нашей встречи. Работа шла очень плотная, необходимо было выработать такой документ, такое соглашение, которое бы не противоречило международным соглашениям и соответствовало бы все требованиям международного права. Самое главное – получение по упрощенной системе, то есть фактически гражданам Южной Осетии, которые хотят приобрести гражданство Российской Федерации, не будет необходимости получать вид на жительство, там, ждать 5 лет и так далее, и так далее. То есть обращение и рассмотрение гражданина Республики Южная Осетия на получение гражданства Российской Федерации, оно будет делаться быстрее, чем это делается, скажем так, обычным путем. Уымӕй дарддӕр ма сразыдзинадимӕ гӕсгӕ дывӕр ӕмбӕстагдзинадимӕ адӕймӕгтӕн сӕ бон суыдзӕн социалон ифтонгад, ахуырад, медицинон лӕггӕдты бартӕй пайда кӕнын, кӕцыфӕнды фарсӕн дӕр бар ис ахӕм адӕймӕгтӕн бартӕ ӕмӕ льготӕтӕ раттын, ӕгӕрыстӕмӕй ӕндӕр бӕстӕйы территорийыл куы цӕрой, уӕддӕр. Те социальные гарантии, которые есть в Российской Федерации, их нет у граждан Республики Южная Осетия. Соответственно, граждане, принявшие гражданство Российской Федерации, будут пользоваться теми же социальными гарантиями, которые есть у граждан Российской Федерации, в том числе и материнским капиталом, и детскими пособиями, и пособиями по инвалидности, то есть весь спектр тех социальной защиты человека, который на сегодняшний день действует в Российской Федерации. Это очень важно. Дывӕр ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыцы адӕймӕгтӕ ӕфсӕддон службӕ цӕудзысты ӕрсидты рӕстӕджы ӕппынӕдзух кӕм цӕрынц, уым. Уымӕй дарддӕр ма сразыдзинады фӕрстӕй сӕ иуы ӕфсӕддон службӕ рацӕуӕг адӕймӕгтӕ сӕрибар цӕуынц ноджы иннӕ фарсы иу ӕрсидтӕй. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сразыдзинады хорзыл банымад у ноджы иу къахдзӕф, кӕцы ахъаз кӕны Уӕрӕсейы Федерациимӕ Хуссар Ирыстоны интеграцийӕн. В целом, конечно же, возможности для граждан Южной Осетии, их будет гораздо больше. И при пересечении границы, где бы это ни было, не только с Российской Федерацией, но и с другими государствами, это граждан Российской Федерации. То есть огромные возможности открываются перед нашими гражданами, которые есть у одних и нет у других. Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт юридикон процедурӕтӕ рацӕуыны фӕстӕ сразыдзинад ратификацигонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн. Идет подготовка, уже технические моменты подготовки, и фактически это уже как бы почти финиш, не финиш, это после подписания соглашения, но уже это финиш. Раз президент подписал, то это можно считать финишем, а остальное все технические моменты, которые мы, я думаю, что в короткие сроки урегулируем. Бязырты Стелла, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Мах ногӕй сидӕм Уӕрӕсейы Федерацимӕ, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй ракӕна йе фсӕдтӕ ӕмӕ аива Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад. Ахӕм куырдиат Иугонд Нациты Организацийы Ӕдасдзинады Советы сарӕзтой къорд ныгуылӕйнаг бӕстӕйы. Нӕ паддзахады фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ ӕмӕ сенатортӕ уый тыххӕй куыд банысан кодтой, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад аивд никуы ӕрцӕудзӕн. Ныгуылӕн ӕрдомдта Уӕрӕсе, цӕмӕй аива Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинады банымад. Документы автортӕ сидынц Мӕскуымӕ, цӕмӕй дунеон ӕдасдзинады механизм саразыны фӕдыл ныхдуртӕ ма ӕвӕрой. Уӕрӕсемӕ ма ӕрсидтысты, цӕмӕй ма нымайа Гуырдзыстон ӕмӕ Абхазы ӕмӕ Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн арӕнты, мауал уромой адӕмы, кӕцытӕ бафӕлварынц ӕнӕзакъонӕй арӕныл ахизынмӕ, цӕмӕй арӕныл мауал араза хъахъхъӕнӕн ӕмӕ ӕхгӕнӕн арӕзтӕдтӕ ӕмӕ байгом кӕна контролон уадзӕн пункттӕ ӕмӕ ныхдуртӕ ма ӕвӕрын кӕна арӕныл ахизынӕн. Уӕрӕсе Гуырдзыстонмӕ куы бабырста, уыцы бонӕй кӕд 13 азы рацыд, уӕддӕр мах раздӕрау нӕ катайдзинад ӕвдисӕм Гуырдзыстоны территорийы хӕйттӕ оккупацийы тыххӕй ӕмӕ нысан кӕнӕм конфликт сабырадон ӕгъдауӕй аскъуыддзаг кӕныны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинады тыххӕй Хельсинкийы кӕронбӕттӕн акт ӕмӕ дунеон барадон нормӕтӕ, уыцы нымӕцы Иугонд Нациты Баиугӕндты Устав ӕххӕстӕй хъахъхъӕнгӕ. Абон мах ногӕй сидӕм Уӕрӕсейы Федерацимӕ, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй ракӕна йе фсӕдты ӕмӕ ӕдасдзинады тыхты, афтӕ ма ног ӕркӕса гуырдзиаг территоритӕ Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, Цхинвалы регионы афтӕ хуыйнӕг хӕдбардзинады банымадмӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли банысан кодта, Уӕрӕсейы Федерацийӕн Ныгуылӕн бӕстӕтӕ хъусынгӕнинаг кӕй ницӕуыл дзурӕг у. Эти же государства поддерживали, значит, режим в Грузии, который ставил задачей уничтожения народа Южной Осетии. Российская Федерация приняла решение ввести войска и принудить Грузию к миру. То есть фактически Россия, несмотря на их позицию, тех, которые, о которых только что вы говорите, Россия, несмотря на это, пошла на этот шаг, абсолютно осознавая, что если Россия не вмешается, то народ будет уничтожен. Вопрос, а что должна была выбрать Россия? Прислушаться к глазу Запада, которые фактически натравливали режим Саакашвили на уничтожение, по умолчанию поддерживали, да и не по умолчанию, и вооружениями, и техникой, и средствами связи, связи и другим вооружением. Вот. И прислушаться к ним, которые поддерживали этот режим, чтобы уничтожать народ Южной Осетии, или же спасти этот народ. Но Россия спасла народ. Она пошла на этот шаг. Ныгуылӕйнаг политиктӕн, кӕцытӕ дзурынц Хуссар Ирыстоны оккупацийы тыххӕй, Бибылты Анатоли загъта, цӕмӕй уал сахуыр кӕной оккупацийы термин цӕуой. Уже есть, значит, комментарий на этот счет, где четко говорится, что Россия взяла на себя обязательства, Россия решила, как ему действовать, и равно также будет действовать, как это позволяет для интересов Российской Федерации самой, а в данном случае уже относительно Южной Осетии, так как определяют договора международные между Российской Федерацией и Южной Осетией, где четко обозначено, что в случае нападения на одну из сторон, другая сторона принимает как нападение на себя. Поэтому это более такой ход для руководства Грузии, что вот мы не забываем о вас, но сделать ничего не можем. Но вы знаете, мы с вами, на всякий случай. Это больше такой непонятный ход, нацеленный на подтверждение вот этой фантомной идеи вывести там войска, там, освободить оккупационные территории. Там. Какая оккупация? Было бы хорошо, если бы те, которые сделали заявление, хотя бы там где-нибудь прочитали, что такое оккупация. У нас нет оккупации. У нас есть государство, которое строится У нас нет внешнего какого-то управления, которое нам всеми тут управляют. У нас есть международные отношения со многими другими государствами. Конечно, стратегическим партнером в этих отношениях всегда есть, будет и остается Российская Федерация. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Медойты Димитр нымайы, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе никуы аивдзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинады банымад. Уый у реалондзинад, кӕцыйы хъуамӕ райса Ныгуылӕн. Для нас это не является новостью, потому что каждый год повторяется одно и то же. Наши недоброжелатели используют вот нашу трагедию, используют вот эту дату для того, чтобы извлечь оттуда какие-то свои политические дивиденды. Для нас ничего не означает это заявление и подобные заявления, которые мы слышим много-много-много раз. Потому что факт признания государственной независимости Южной Осетии со стороны России отзыву не подлежит. Это акт, который закрепил наши двусторонние отношения. Эти отношения развиваются. На сегодняшний день всем известно, что между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия уже сформирована мощнейшая правовая база двусторонних отношений. Это более 100 межправительственных соглашений, которые охватывают все сферы, буквально все сферы жизнедеятельности нашей страны. Этот процесс будет продолжаться, и никакая сила не заставит отказаться нас от независимости, и никакая сила не заставит Российскую Федерацию и другие страны, которые нас признали, отозвать свое признание. Уӕрӕсейы Федерацийы Советы вице-спикер Константин Косачев хъусынгӕнинаг схуыдта ӕнӕбындур. Фыццаг йӕхимӕ хъусдард цы здахы, уый у документыл цъус бӕстӕтӕ кӕй ӕрфыстой сӕ къухтӕ. Уый та нысан кӕны, НАТО ӕмӕ Евроцӕдисы ацы бӕстӕты ӕмцӕдисонтӕй бирӕтӕ кӕй нӕ бафӕндыд документыл сӕ къухтӕ ӕрфыссын, кӕцытӕ фӕлварынц ныхӕстӕй Гуырдзыстоны ӕвварс рахӕцынмӕ. Документӕн ницахӕм уӕлӕмхас бафтаугӕ нысаниуӕг ис. Сидты гӕнӕн уыд, уыдаид бафтаугӕ аргъ. Кӕд ӕмӕ къухтӕ чи ӕрфыста, уыдон сӕхимӕ ссардтаиккой лӕгдзинад ӕмӕ бахатыдтаиккой Гуырдзыстоны хицауадмӕ, цӕмӕй ӕрфӕсмон кӕна 2008 азы августы Хуссар Ирыстойнаг адӕмы ахасты саразгӕ фыдракӕндты тыххӕй, афтӕ ма ӕндӕр фыдракӕндты тыххӕй дӕр, кӕцытӕ Тбилис арӕзта Цхинвал ӕмӕ Сухумы ахасты, уый размӕ дӕсгай азты дӕргъы. Хъусынгӕнинагӕн комментаритӕ сарӕзта сенатор Алексей Пушков ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты ӕмхӕларады хъуыддӕгты, Евразиаг интеграци ӕмӕ ӕмфыдыбӕстӕйонтимӕ бастдзинӕдты фӕдыл Паддзахадон Думӕйы комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Константин Затулин. Пушковы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм ӕрсидтыты бӕсты Ныгуылӕн хъуамӕ аива Косовойы банымад. Науӕд уый куыд принцип афтӕ нӕу, фӕлӕ геополитикон клиент Гуырдзыстоны бахъахъхъӕныны хуызӕн. Константин Затулин та нымайы, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг нӕ уыцы гӕххӕттӕй зынаргъдӕр кӕцыйыл уый у фыст. Бӕрӕг у уый, ӕмӕ Уӕрӕсе кӕй нӕ аивдзӕн республикӕты банымад. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъусынгӕнинаг нӕ уыцы гӕххӕттӕй зынаргъдӕр, кӕцыйыл уый ӕрцыд фыст. Хъырымӕй сенатор Сергей Цеков Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады банымад аивынмӕ чи ӕрцыд, уыцы бӕстӕты схуыдта провокатортӕ, кӕцыты нӕ фӕнды, цӕмӕй ацы регионы сфидар уа сабырдзинад. Уӕрӕсе никуы аивдзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы банымад. Ацы ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕ сты провокатортӕ, кӕцыты нӕ фӕнды, цӕмӕй ацы регионы сфидар уа сабырдзинад. Уавӕр скъуыддзаг ӕрцыд 2008 азы, уӕд Гуырдзыстоны къухдариуӕгады гуымир рӕдыдтыты фӕстиуӕгӕн республикӕты бахъуыд сӕхи фӕндагыл ацӕуын. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазӕн ӕххӕст бар ис сӕ паддзахаддзинадӕн, мах никуы аивдзыстӕм ацы республикӕты банымад. Уӕрӕсейы Федераци Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕдӕй рацыд 13 аз. Ацы азты Гуырдзыстон ӕмӕ йӕ ныгуылӕйнаг хистӕрты ӕрдыгӕй райхъуыст бирӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстон та аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй размӕ цӕуа ӕмӕ йӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерациимӕ кусы интеграцийы фарстытыл. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт банысан кодта йӕ райгуырдыл 75 азы сӕххӕсты бон. Уый цытӕн, афтӕ ма нӕ бӕстӕйы зонадмӕ стыр хайбавӕрды тыххӕй йӕ Кады орденӕй схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Бибылты Анатолий раарфӕ кодта зындгонд хуссарирыстойнаг археолог Гаглойты Робертӕн ӕмӕ банысан кодта, йӕ зонадон куыстытӕн стыр аргъ кӕй кӕнынц ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Чидӕриддӕр сарӕзтой Ирыстонӕн, уыдон кӕй зӕнӕгтӕ хорздзинад ӕрхастой нӕ адӕмӕн. Стӕй уыцы арӕзтад анхъӕвзта Ирыстонӕн, Ирыстонӕй ӕддӕмӕ дӕр. Бирӕ бынӕтты уыдтӕ, кӕм архайдтой археологийӕ, историйӕ. Ӕмӕ уыщӕн тӕссинӕдтӕ махӕн дӕр, ирон адӕмӕн кадджын сты, ӕмӕ мах дӕр кад кӕнӕн, дӕ кадджын хъуыддӕгтӕ мах дӕр кад кӕнӕн. Ӕмӕ дын стыр бузныг дзурын дӕ архайды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй сомбон ноджы фылдӕр саразын суа дӕ бон, цӕмӕй дӕ зӕрдӕ цы фӕндтӕ ис, цы фӕндтӕ дын сыххӕст уой. Гаглойты Роберт нымад цӕуы Ирыстоны интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕй сӕ иуыл. Йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта зонадӕн. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Гаглойты Роберт стыр куыст кӕны райгуырӕн бӕстӕйы зонады размӕцыды хъуыддагӕн. Йӕхирдыгӕй Гаглойты Роберт бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм стыр хорзӕхы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ бӕрцӕй нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕххуысӕй райгуырӕн бӕстӕйы зонад размӕ цӕуы. Тынг ӕхсызгон уыди. Уымӕ нӕ цытджын президенты къухтӕй ахӕм лӕвар исӕн. Это хъуамӕ стдӕр ахӕм бацархайӕм, стдӕр хорз хъуыддаг саразай, цӕмӕй дӕм ахӕм лӕвар бафта. Ныр мӕнӕ мӕ бон цы уыди, ай архайдтон Ирмийыл дӕр. Мӕ абон дӕр архайын, мӕ ӕтиан фадат мын, ӕтиан ис фадат, мӕ дарддӕр дӕр архайын. Зонадон архайӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр архайдзӕн паддзахады хӕрзиуӕгӕн. Зонады размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй президент Гаглойты Роберты схорзӕхджын кодта Кады орденӕй. Многолетнюю плодотворную исследовательскую деятельность и в связи с 75-летием со дня рождения наградить орденом почета Гаглойта Роберта Хазбиевича, директора научно-исследовательского института имени Ванеева. Бӕзырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 2007 азы августы хӕстӕй 13 азы рацыды фӕдыл мысӕн мадзӕлтты хайад райсыны тыххӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзӕн Абхазы президент Аслан Бжания. Балцы фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Аслан Бжанияйы фембӕлд. Афтӕ ма уагъд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕты хсӕн ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл рауӕрӕхгонд ӕмбырд. Президент Бибылты Анатолий ауагъта инвестицион программӕ сыххӕст кӕныны фарстатыл сӕрмагонд штабы рабадт. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн хыгъд сарӕзтой, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдон фӕдыл. Президент хӕслӕвӕрд радта, цӕмӕй уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцӕуа, куыстыты графикӕй чи фӕстиат кӕны, уыцы объекттӕм. Президент Бибылты Анатолий ауагъта инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны фарстатыл сӕрмагонд штабы рабадт. Дзырд цыд программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектыл куыстыты темптӕ. Инвестицион фӕрӕзтӕ ныридӕгӕн ӕххӕстгонд ӕрцыдысты 45,5 проценты. Серьезный фактор для того, чтобы комфортность проживания людей на территории Южной Осетии оно улучшалось. Это непосредственно связано с инфраструктурой, с дорогами. Без сомнения, это те объекты, которые мы строим. Среди этих объектов важным, без сомнения, является третья школа, которая должна быть открыта уже в этом году. Без сомнения, важным является и детский оздоровительный лагерь Мзивгом, который начали строить. Это и жилые дома, корпуса, это и водовод. Фактически все инвестиционные объекты, они все до единого будут способствовать улучшению жизнедеятельности людей в Республике Южная Осетия. Рабадты хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдоныл. Арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Зӕгъойты Эдуард куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы аз Цхинвалы арӕзтадон куыстытӕ цы уынгтыл ӕххӕст цӕуынц, уыдонӕн сӕ фылдӕр сентябры ӕмбисмӕ цӕттӕ уыдзысты асфальт кӕнынмӕ. Автомобилон фӕндаг Гуфта-Къуайсайыл кусджытӕ архайынц парапеттӕ сӕвӕрыныл. Уанат-Цхинвалы магистралон донуадзӕныл дӕр куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг арӕзтады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй уӕлдай хъусдард аздахой, графикӕй чи афӕстиат уа, уыцы объекттӕм. Поэтому еще раз, необходимо обязательно сделать оценку своих возможностей, своих сил и продумать, может быть, дополнительные меры, которые необходимы для того, чтобы те задачи, которые поставлены, были выполнены в срок. Сделайте анализ, еще раз говорю, своих возможностей, силы, средства, техника, оборудование, агрегаты. И все это должно быть рассчитано, подсчитано на выполнение этих работ строго в те сроки, которые обозначены. Значит, никаких переносов больше сроков не будет. Не будет. И я бы очень хотел, чтобы вот это направление выдерживания вот этих сроков вы для себя поняли и, исходя из этого, уже планировали свои работы. Эдуард Николаевич, пожалуйста, по всем этим объектам, как и прежде, контроль. Вот. И контроль не должен быть связан с тем, чтобы мешать, а этот контроль непосредственно должен быть связан с тем, чтобы помогать. Помогать. Вот. И тогда будет такой хороший тандем, заказчик, исполнитель, которые будут заинтересованы не в том, чтобы там создавать какие-либо трудности друг другу, а для того, чтобы решать те вопросы, которые стоят и перед подрядчиком, и перед заказчиком. Вот это, чтобы было понятно. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд бирӕ арӕзтадон объектты куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикӕй раздӕр, уӕддӕр сӕ архайд ма фӕсындӕгдӕр кӕнӕд. Не вижу никаких проблем в выполнении инвестпрограммы в срок, в том числе и по документационному обеспечению до декабря месяца. У нас есть прекрасная возможность, если все эти годы, последние там, 3-4 года мы выполняем инвестпрограмму там, на 95-7% из-за документации, из-за тех 10%, которые мы выплачиваем после документации, то в этом году все объекты должны быть сделаны на 100%. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Мзиугомы комы райдыдта сывӕллӕтты лагеры арӕзтад дӕр. Биазырты Стелла, Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстаг Багаты Юрзик, кӕцы аххосджын цӕуы дыууӕ адӕймаджы амарыны хъуыддаджы, фыдракӕнд сарӕзта дыууын азы размӕ. Ӕппӕт ацы азты уый ӕмбӕхст Уӕрӕсейы территорийыл. Ныр фӕдагуырд уадзы Дзауы районы прокуратурӕ. Уӕрӕсейӕ Хуссар Ирыстонмӕ экстрадици скодтой нӕ республикӕйы ӕмбӕстаг Багаты Юрзикы, кӕцы аххосджын цӕуы уӕззау фыдракӕндты. Уголовон хъуыддагы ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ, дыууын азы размӕ Багайы фырт амардта дыууӕ адӕймаджы. Чысыл калиберон винтовкӕйӕ хотыхджын уӕвгӕйӕ, уый йе мхъӕуккаг Багаты Иваны фехста дыууӕ хатты се хсӕн сывзӕргӕ хылы рӕстӕджы, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн Багаты Иван амард. Фыдракӕндтӕн ӕвдисӕн ссис Багаты Юрзикы мад. Тыхст хъӕртӕ фехъусгӕйӕ, уый ралыгъд уынгмӕ ӕмӕ уый дӕр фӕцӕф. Уӕззау цӕфтимӕ сылгоймаджы баластой рынчындонмӕ, фӕлӕ йӕхимӕ не рцыд, афтӕмӕй уый дӕр йӕ цардӕй ахицӕн. Было возбуждено уголовное дело в отношении гражданина Республики Южная Осетия Багаева Юрзика Васильевича, значит, по признакам преступления части 1 статьи 105, части 4 статьи 111 и части 1 статьи 222 Уголовного кодекса Российской Федерации. Он нанес ему прикладом данного оружия еще несколько ударов, в результате чего Багаев Иван Сикоевич скончался на месте. На крики к ним выбежала мать Багаева Юрзика Васильевича для того, чтобы предотвратить противоправные действия своего сына, на что Багаев Юрзик Васильевич также произвел несколько выстрелов, причинив ей тяжкий вред здоровья. Саразгӕ фыдракӕнды фӕстӕ Багаты Юрзик ацыд Хуссар Ирыстоны территорийӕ ӕддӕмӕ ӕмӕ цалынмӕ мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центры кусджытӕ не рцахстой, уӕдмӕ ӕмбӕхст Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл горӕт Мӕскуыйы аразгӕ документтимӕ. Благодаря оперативным мероприятиям его местонахождение было установлено спустя 20 лет правоохранительными органами Республики Южная Осетия. В частности, уголовным розыском, сотрудниками уголовного розыска УВД Дзауского района. Данная оперативная информация была передана работникам совместного информационного координационного центра МВД Российской Федерации, которая расположена на территории Республики Южная Осетия. Информация была отработана, была передана нашим коллегам в Российскую Федерацию. И обвиняемый Багаев Юрзик Васильевич в марте месяце текущего года был задержан в городе Москва. И в отношении него была избрана мера пресечения в виде заключения под стражу судом города Москвы. После чего, значит, Генеральная прокуратура Российской Федерации были, значит, в рамках наших соглашений, которые, в рамках наших соглашений, подписанных между Генеральной прокуратурой Российской Федерации и прокуратурой Республики Южная Осетия, значит, провели мероприятия по решению вопроса экстрадиции Багаева Юрзика Васильевича из Российской Федерации в Республику Южная Осетия. Экстрадицийы фӕстӕ Багаты Юрзик баконд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Мидхъуыддӕгты министрады рӕстӕгмӕдарӕн изоляторы. Ныртӕккӕ Дзауы районы прокуратурӕ уадзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн мадзӕлттӕ хъуыддаджы ӕппӕт уавӕртӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Ӕппӕт фӕдагурӕн архайдтытӕ фӕуыны фӕстӕ уголовон хъуыддаг ӕрвыст ӕрцӕудзӕн тӕрхондонмӕ. Уотаты Алена Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдавон. Мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Мираб ӕрбавдыста мидхъуыддӕгты горӕты управленийы ног къухдариуӕггӕнӕджы. Ацы бынаты нысан ӕрцыд милицийы булкъон Гӕбӕраты Родион, кӕцы раздӕр лӕууыд Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы сӕргъ. Ӕмӕ абон мидхъуыддӕгты министрады штабы сӕргълӕууӕг Кокойты Тарзан управленийы коллективӕн базонгӕ кодта ног къухдариуӕггӕнӕг Годжыцаты Александры. Ныр та базонгӕут 6 августы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы 22. Дзауы районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 17. Къуайсайы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 15. Ленингоры районы бонӕй 31 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 33 ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.